আরে ভাই, ক্লোজ না, ক্লোজ। কিতা করতাছে, কিতা না। আরে, আগে আয়োক না, আয়োক না। Today we are going to have a कि जो डेविड मुरासिंग कर रहा है, उसने मुझसे बात नहीं किया, उसने अपना मन में जो आया उसने ये किया, लेकिन वो अपना तिपरासा का प्रॉब्लम को हाईलाइट कर रहा है, इतना लंबा जर्नी ले रहा है। तो मेरा भी ड्यूटी बनता है कि अगर कोई, और वो अकेला नहीं, उसके संग बहुत लोग भी जाएंगे, तो मेरा भी ड्यूटी बनता है कि उनको मोटिवेट करना, उनको सपोर्ट करना। मैं अपना तरीके से लड़ाई लड़ रहा हूँ, ये अपने तरीके से हमारा इश्यूज को हाईलाइट कर रहा है, और ये आदमी नेशनल फ्लैग लेकर जा रहा है। तो as a Tiprasa, you know, यहाँ में हम लोग कभी कभी बात भी करते हैं, हम लोगों का वो भी होता है, डिफरेंसेस भी होता है, लेकिन एज अ तिपरासा अगर कोई अपना स्टेट का प्रॉब्लम, हमारा इंडिजिनस लोगों का प्रॉब्लम को हाईलाइट कर रहा है, then I think everyone should support him and we should support the idea what he's trying to do. The idea is the highlighting our issues. Nobody cares about Tripura and Tiprasa people, especially the Northeast, क्योंकि we are very far away, we are very small. But sometimes you have to pay attention when someone takes a journey like this. So I think it is very important and my support is there too. Khajani takhuk tei bukhuk song, kaisano naharmung. Omo historical je pedal rally khaimani, 2500 kilometer almost Agartala ni simi Delhi. Mahatma Gandhi ji bo 70 jona sagri twiwi 100 bosor swkang bo Dandi Abhijan khaikha nomok ainno swbaina bagwi. O himmani bisingtwi ang kha khlaio, Tiprasarok thansa wngnai, ar Tiprasarok thansa wngmani bisingtwi central government borok je borokni chwngno gosemani chini demand Greater Tipraland, chini demand illegal migrants rokno detect, deport, detain khainani, kintu borok je gosemani Tiprasa Accord 6 mas ni bising khainai hinwi takbo khaiyakho, 12 mas lai thangwi. A je borok gosemanno borok pokjagwi tongkhna, borok muito mayangwi tongkhna hoito. Chwng 16 lakh Tiprasa chikonsa hinwi. O pokjagwi tongmani no muito khairna bagwi no tini ang orni simi Delhi jora himwi nai memorandum submit khainai. Tei o jagao belai khatung kha, Bubagrani ashirbad nai phaikha, Bubagra tei Tiprasarokni full support tongo. Ang kha khlai o somosya sudu matro Tripura ni ya. O somosya pura North East ni, o somosya pura Hindustan ni, pura India ni. Aboni bagwi ang India ni pokhe wngwi se o samung khai tong hai se. India o jeswk illegal migrant bangnai, jeswk Tripura ni bisingtwi illegal migrant hapnai, aswkno India o begar, berojgar bangnai, somosya bangnai, ugrobadi, atongobadi bangnai, tei chini Tiprasarokbo komornani lamao teibo bwskango thang sogwi nai. Aboni bagwi tei kaisa ang kobokjao, chini Tiprasa jara gwnang tongnairok, jara officer tongnairok, jara samung tang chanairok, ba jara contractor khainairok, jara rajniti khai neta khai tongnairok no omono kobokjao. Norok je jaga je position o phano samung khai tongdi, chini dopha tini komoruk komoruk. Chini dopha jodi komorwi thangkha hwnkhe, nwng je ajemani, nwng je sompotno twi tongmani, nwng je bwsa bwtwino bobisot surokha rwna bagwi nwng uansugwi samung khai tongmani, nwng to ha mwrwgwi tonglak chiro jibon, angbo ha mwrwgwi tonglak. Tini chang kwthang, soni sabo kwthang tongno kebo saimaya. Salsa jokhon chwng komorwi thangnai, je bwsa bwtwino nwng hamjagwi nai bini bagwi nok tango rang ajeo, O bwsa bwtwi bo jagao tongnai. Tini amswk jora chwng thwngjagwi tongo nijini hao. Soni khwna chwng kwrwi wngma pore borok teibo thwngjaknai jodi chwng tini jodi wansugwi jodi chwng joto pal khe bachaya hwnkha khe. Ar chini ektano uddesho tongna nango struggle for existence. Exist wngna khe kwthang tongna khe duniya o struggle khaima thangnai mayasak jora twi. Jesa system twi phano wngthung, jesa tarika twi phano wngthung, chini manthaino mana bagwi chwng chesta chalogwi ma thangnai. Hingkhe omoni bisingtwino o chikonsa chesta tabuk ang khainani thangwi tongo. 75 bosor Tiprasa thwngjakmani no nai naikha khe obo chikonsa se kaisa obo samung hai kwlai tong hai se. Telangana mana bagwi onek borok bwsago kerosene luibo thwi kaisa onek sikkito student rok Osmania University o, aboni bagwi obo chikonsa manwi khosai se. Go chikonsa manwi no o manwi ni bisingtwi joto samung tangmani bisingtwi jodi kisa phano jodi government jodi khunju kai khangkhe, kisa phano jodi khwnarwi ma khangkhe, kisa phano jodi Tiprasa rok thansa wng khangkhe, omo ang kisa phano dophani samungo chukha, chini future ni samung chukha hinwi kha khaio se. Hambai. Nini andolon to juda, buini sei juda. Omo ani andolon ya, obo Tiprasa ni andolon se. Nwng je tabuk Delhi o, obo ani andolon ya, omo Tiprasa ni andolon. Obo to kaisa gonotantrik desh o andolon jeswk juda khaimano abo to kaham no. Phiya ba sanmung obo khe tamungwi Greater Tipraland bai Tiprasa Accord simi wngkha. 125 tamung wngliya, ADC ni more power tamung wngliya, tei kubuni party rokni bo to demand tongmano. Nwng sao obo non political hwnwi. Na, je kuno demand wngthung, je kuno Tiprasa ni demand wngthung, Tiprasa ni hamkrai ni bagwi jodi kebo kuno samung tangwi tongkha khe, abo Tiprasa ni no profit hai se benefit. Tabuk agreement khaiwi phaikha chini hokang twinai rok, borok phai je 250 koti tubukha khe abo Tiprasa no chanai se khoksa khoknwi phano wngthung, Tiprasa no hamkrai wngnai. Amoni bagwi ang samani kok hwnkha khe, ang himkha hwnkhe jotono ma himnai, ang himkha hwnkhe ang hai kheno joto khaisida kok sai hai se. Tamkhe ba jani je position o tongo, jani je chukmani jora twi, jotono jani ja angle twi chwng dophani yok samani phaisingono, dophano chubanani phaisingono chwng aboni bwkhagono chwng samung ma tangnai, abo sani khe request tei abo se ang message rwna nai se. Thaini ha thummani, abo tin tlangnai abo tlangwi tongo. Tamo khlaijaknai abo bai? Abo hwnkha hwnkhe to arni o Delhi ha kotoro chwng abo je tunjaknai jaga o tunnai, ulo norok nukgano hai se, joto tabuk briefing rili hai se, jora phai khe memorandum phunuknai. Hambai, thank you.